Kan kada bebunyi sembahyang juhur. Ikuti ya. Ikuti sembahyang juhur. Kada tahu kita. Beberapa hari kemudian, sekalinya orang ini kada kawa menyambat satu huruf di antara huruf Fatihah. Seminggu udah tahunya. Mendangar sidin membaca, oh, ini kada kawa jadi imam orang ini, ada huruf nang kada kawa membaca. Wajib kita ulangi sembahyang nang seminggu telah liwat nang kita umpat orang itu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. مسائل في صلاة الجماعة. Berapa masalah yang bersangkutan dengan sembahyang berjamaah. Yang pertama, إذا لم يجد جماعة إلا خلف مبتدع أو نحوه كفاسق. Apabila dia tidak menemui akan jamaah kecuali di belakang orang yang bid'ah atau seumpamanya seperti fasik. Di mana-mana umpamanya handak sembahyang berjamaah, imamnya ini fasik. Atau imamnya ini punya i'tiqad yang bid'ah. I'tiqad yang bid'ah itu antara lain adalah menyalahi i'tiqad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat serta keluarga beliau. Misalnya, i'tiqad yang bid'ah itu adalah orang yang beranggapan, orang yang mengiktikadkan bahwa Sayyidina Ali itu orang yang sesat. Nah, ini i'tiqad yang bid'ah. Karena bersalahan dengan apa yang ada di zaman Rasulullah, Sayyidina Ali itu dikatakan sebagai orang yang benar, orang yang lurus, orang yang istimewa. Nah, ada di antara golongan muslimin yang beranggapan bahwa Sayyidina Ali itu orang yang sesat. Golongan apa ngarannya? Khawarij atau Ibadiyah. Nah, ini contoh yang bid'ah. Contoh yang bid'ah lagi adalah orang-orang yang beranggapan, yang beriktikad bahwa Abu Bakar, Umar, Utsman itu orang yang sesat. Ini i'tikad menyalahi dengan i'tikad yang ada di masa Rasulullah. Karena Rasulullah mengatakan Abu Bakar itu orang baik, Umar itu orang baik, Utsman itu ujar Nabi orang baik. Nah, ujar Nabi kita, andai kata ada nabi sesudahku, niscaya Umar yang jadi nabi. Nah, itu kan bukti bahwa Rasulullah mengakui bahwa Umar ini orang baik. Nah, sekarang di antara golongan muslimin ada orang-orang yang mengatakan Sayyidina Umar itu sesat. Nah, ini i'tikad demikian menyalahi i'tikadnya Rasulullah. Disebut ini orang bid'ah ngarannya. Nah, lalu andai kata di mana-mana masjid, di mana-mana langgar, imamnya itu orang nang macam ini atau orangnya fasik. Pengertian fasik itu menurut beberapa keterangan bahwa orang yang melakukan satu dosa besar atau seringkali melakukan dosa kecil. Umpamanya orang ini punya kebiasaan keluar rumah berselawar handap, selawar di atas lutut. Sedangkan aurat menurut Imam Syafi'i, laki-laki itu auratnya antara pusat dan lutut. Inya ini kada, inya lintuhut dibukaakannya. Nah, sudah kebiasaannya kaya itu, mandi ke sungai macam berselawar handap, kena main badminton basalawar handap. Ini orang menurut kategori mazhab Syafi'i adalah fasik. Maka jadi imam sidin ini, nya baik bacaan misalnya, orangnya kari. Kayak apa kita menghadapi nang macam itu? Kafasikin. Contohnya orang fasik lagi, seseorang laki-laki yang suka memakai pakaian yang diharamkan Allah, misalnya laki-laki bagelang jam amas atau laki-laki itu bautas amas, maka cincin amas. Ini laki-laki fasik. Maka jadi imam. Mana baiknya kita, apakah sembahyang di rumah surangan atau baiknya umpat berjamaah walaupun imam nang macam itu? Nah, idza lam yajid jama'atan illa khalfa mubtadi'in aw nahwihi kafasikin. Jadi umum fasik ini luas, orangnya pendusta, fasik jua. Orangnya kada amanah, fasik jua. Nah, fal infiradu afdalu inda Ibni Hajar, sambahyang saurangan itu lebih baik menurut Imam Ibnu Hajar. Lebih baik kada usah ngelanggar, lebih baik kada usah berjamaah kalau imamnya nang macam itu, menurut Ibnu Hajar. Wa indar Ramli, nah, sedangkan menurut Imam Ramli, annal jama'ata afdalu, tetap lebih baik berjamaah walaupun imamnya nang demikian. Pada sembahyang surangan baik berjamaah jua. Walaupun sidin tu katuju basalawar handap, walaupun sidin tu bautas amas, walaupun sidin tu katuju manggawi riba, umpamanya imamnya nih, katimbang sambahyang di rumah surangan, baik berjamaah. Itu pendapat Imam Ramli. Kedua-duanya ini, Imam Ibnu Hajar dan Imam Ramli ini adalah punya kedudukan nang kuat dalam mazhab Syafi'i. Orang-orang nang berasal dari Mesir, Maroko dan sekitarnya itu mengunggulkan Imam Ramli. Tapi orang-orang nang berada di sekitar Yaman, Yaman itu mengunggulkan Ibnu Hajar Al-Haitami. Walhasil kedua pendapat ini kuat, boleh diikuti. Nang kedua, masalah yang bersangkutan lawan sembahyang berjamaah lagi, al-infiradu fil masajidi salasah, sembahyang surangan di masjid yang tiga, Masjid Nabawi, Masjidil Haram, Masjid Aqsa. As-salatu munfaridan fil haramain al-makki wal madani wal masjidil aqsa afdalu minas salati jama'atan fi ghairihima. Lebih afdal daripada sembahyang berjamaah pada selain keduanya. Sembahyang di Masjidil Haram kita sorangan lebih baik daripada sembahyang di lain walaupun berjamaah. Madinah sama, Masjid Nabawi, Aqsa sama. Indar Ramli, menurut Imam Ramli nitu pendapatnya. Imam Ramli. Khilafan li Ibni Hajar, nah bersalahan bagi Ibni Hajar. Ibni Hajar berpendapat bahwa sembahyang di luar Masjidil Haram tapi berjamaah lebih baik daripada sembahyang di Masjidil Haram sorangan. Itu pendapat Ibni Hajar. Nang ketiga, jamaatul masjid, jamaah masjid. Al jama'atu lirrajuli bis salatil maktubah fil masjid afdalu minal baiti. Berjamaah bagi laki-laki pada sembahyang fardu di masjid lebih afdal daripada di rumah. Sembahyang di masjid berjamaah, di rumah berjamaah, afdal mana? Afdal di masjid. Di bawah kita baca sedikit ada wa in kanat tafutu ala ahlihi, sekalipun ahlinya itu keluputan berjamaah. Misalnya mun aku ke masjid sembahyang, anakku, biniku di rumah kada berjamaah no. Tapi kalau aku di rumah sembahyang, otomatis anak bini berjamaah umpat aku. Kalau aku ke masjid, di rumah prai berjamaah. Mana baiknya? Baik di masjid jua. Walaupun di rumah prai. Walaupun di rumah prai. Karena bini-bini kada dituntut dengan tuntutan nang kuat sembahyang berjamaah ini. Bini-bini kada dituntut dengan tuntutan nang kuat berjamaah. Nang keempat, tabayyunu halati imamihi, nyata keadaan imam. Idza tabayyana anna imamahu kafirun, apabila nyata bahwa imamnya itu kafir. Au majnunun, atau gila, au imra'atun, atau perempuan, au makmumun, atau ternyata imam itu makmum jua, au fi tsaubihi najasatun zahirah, atau pada pakaian imam itu ada najis yang zahir. Najis yang zahir itu wahiyal lati la takhfa bit ta'ammul, yang tidak samar dengan diamati. Au ummiyun, atau ternyata imamnya itu ummi. Fatajibu alaihi al-i'adah, wajib atas dia mengulang sembahyang. Ini ada orang sembahyang, kita kada tahu siapa-siapa orangnya, kita ikuti di belakang, kita ikuti di belakang kita. Nah, tuntung sembahyang. Oh, sekalinya ini jadi orangnya, ini kafir orangnya. Orangnya kafir. Kafirnya bukan kafir nang menyembah berhala, kan kafir itu macam-macam. Orang mengaku Nabi Muhammad kafir jua. Ada orang ngaku Nabi itu kafir jua. Orang mengaku Jibril sama aja jua. Oh, sekalinya ini mengaku Muhammad, mengaku Nabi nang jadi imam. Menurut etika kita kan kafir sudah. Nah, kita sembahyang diulangi, diulangi sembahyang kita. Kita mau ikut imam, ikut imam. Tuntung imam, sekalinya orang gila jadi imam. Wajib kita mengulangi. Awimra'atun, atau perempuan, ternyata perempuan. Au makmumun, atau ternyata inya masih jadi makmum. Kita umpati, nah, kita wajib di belakangnya, kita baasa sembahyang kita, maulang. Au fi tsaubihi najasatun zahirah, atau pada pakaiannya ada najis nang nampak. Najis nampak itu artinya najis nang kada tersembunyi kalau diamat-amati. Najis nang di luar ini nah, walaupun di mana andaknya, itu najis zahir ngarannya, najis zahir. Kita sembahyang, tuntung sembahyang, lalu si imam nini, nah, jar imam, aku tajajak tahi cacak nah. Sabarataan sembahyang maulang. Dan imam wajib memadahakan. Imam wajib mengumumakan tuh. Jadi imam sembahyang baasaan, aku tajajak tahi cacak. Nah. Baasaan sembahyang. Au ummiyun, atau imamnya ini ummi. Orang nang kada beres bacaannya. Sembahyang juhur pang. Kan kada bunyi sembahyang juhur. Ikuti ya. Ikuti sembahyang juhur. Kada tahu kita. Beberapa hari kemudian, Sekalinya orang ini kada kawa menyambat satu huruf di antara huruf Fatihah. Seminggu udah tahunya. Mendangar sidin membaca, oh, ini kada kawa jadi imam orang ini, ada huruf nang kada kawa membaca. Wajib kita maulangi sembahyang nang seminggu telah liwat nang kita umpat orang itu. Wajib maulang. Fatajibu alaihi al-i'adah. Bi khilafi ma idza tabayyana anna imamahu muhditsun hadatsan asghara aw akbara. Bersalahan bila mana nyata bahwa imamnya itu berhadas, hadas kecil atau hadas besar. Au bihi najasatun khafiyah, atau dengan imam itu ada najis yang tersembunyi, fala tajibu alaihi al-i'adah, tidak wajib atasnya itu mengulang, dan si imam pun kada wajib membuka kisahnya. Kita jadi imam. Tuntung jadi imam, hanyar kita ingat, nah, aku tadi kada baudu. Aku tadi kada baudu jadi imam. Jangan diumumakan. Jangan diumumkan. Karena mereka jamaah kada wajib jua mengembali. Kada boleh diumumakan itu. Baik hadasan asghar au akbar atau hadas besar. Saurang haja biasa. Tapi jamaah jangan diberitahu karena ini urusan dalam nang kada mungkin diketahui dengan penelitian. Lain najis nang zahir kawa diteliti. Kelihatan kalau orang bahadas kawa diteliti. Kita kada kawa minandui ini bahadas kah kada kah, kawa lah. Kada tahu. Nah, jadi makmum kada wajib mengembali itu dan imam kada wajib mengumumkan bahwa sidin tadi bahadas besar atau bahadas kecil. Atau dengan si imam itu ada najasatun khafiyah. Imam ini ada najis nang tersembunyi. Umpamanya si imam ini kanapa sembahyang memakai tapih nang dikamihi kakanakan. Tapih nang bakas dibawa ke jamban, nang diyakini najis. Tapi sudah karing kan? Tuntung sembahyang, hanya si imam sadar. Nah, ini tapih nang aku bakas bakamih kada tiis tadi. Tapi kada kelihatan barangnya, kamihnya kada kelihatan, ya sudah karing. Ini najis nang tersembunyi ngarannya. Nah, jangan diumumakan jua. Cukup saurang aja membuliki, makmum sudah sah sembahyangnya samuaan itu. Lain dengan najis nang zahir tadi, lain. Kalau najis nang zahir, walaupun makmum kada tahu, diumumakan. Walaupun makmumnya kada tahu, tetap diumumkan. Misalnya kita bisi tapih, nah, tapih kita habang umpamanya, tapih kita habang. Lalu di tapih itu banyak ada darah, banyak darah. Tuntung sembahyang, nah, tapih kita berdarah, banyak najis, nah. Walaupun makmum kada tahu, itu wajib kita mengumumakan. Kenapa? Karena andaknya di luar, andaknya di luar pakaian. Nah, makmum pun wajib jua mengembali sembahyang. Fala tajibu alaihi al-i'adah, maka tidak wajib atasnya si imam itu, atas seseorang tadi mengembali sembahyangnya. Intizarul imam lid-dakhili, menunggu si imam bagi orang yang masuk. Yustahabbu fir ruku, disunatkan menunggui si imam dalam ruku, wa tasyahudil akhir, dan tasyahud akhir, bi syurutin sab'atin, dengan tujuh syarat. Tasyahud akhir sudah imam atau imam sedang ruku. Ada di luar orang gelebak-gelebak nang masuk ke langgar. Nah, hadangi dahulu ruku nih. Nah, supaya sawat dapat rakaat nang datang ini. Tasyahud akhir. Ada orang datang, nah, tunggu dahulu supaya sampat nang di belakang ini maikut saurang. Nah, itu sunat itu, tapi dengan tujuh syarat. Nang pertama, ay ya'taqidad dakhilu, bahwa maitikadkan orang nang si masuk itu idrakar rak'ati bir ruku, memperdapati rakaat dengan ruku. Artinya kita yakin bahwa orang nang masuk ni orang nang samazhab lawan kita. Orang nang beranggapan bahwa dapat ruku dapat rakaat. Nah, sebuting syarat. Nang kedua, An la ya'tadal but'a fi taharrumihi, bahwa orang nang masuk ini orang nang kada terbiasa balalambat dalam takbiratul ihramnya. Amun sudah tabiasa, orang ini katuju balalambat aja, datang balalambat aja ka langgar, itu kada usah dihadangi. Nah, kada sunat menunggu itu. Nang katiga, ayyazunna, bahwa dia menyangka, ityanahu, mendatangkannya seseorang nang masuk tadi, bitaharrum, dengan takbiratul ihram, alal wajhi syar'i, atas jalan syar'i. Nang keempat, an la yakhsha khurujal waqti, bahwa dia tidak takut keluar waktu. Nang kalima, an la yatulal intizar, bahwa kada lama menunggunya nitu pulang. Arti lama menunggu tu kaya apa? Bihaitsu law wuzi'a ala jami'i af'alis shalah la zahara li hadzal intizar asarun mahsus fi kulli fi'lin ala hiyalihi. Dengan sekira-kira jikalau dibagi, nah, dibagi atas sekalian perbuatan-perbuatan sembahyang, niscaya nampak bagi ini menunggu bekas nang dirasa pada tiap-tiap perbuatan atas keadaannya. Fa in zahar, jikalau nampak, kurihal intizar, dimakruhkan menunggu. Jadi menunggu itu setumat sedikit aja kita. Menunggu orang nang masuk itu supaya sampat takbiratul ihram waktu kita ruku supaya dapat rakaat, tasahud akhir supaya sampatnya umpat berjamaah, menunggunya jangan lawas, mun lawas makruh. Menunggunya satumat. Nah, satumatnya macam apa nang ngaran satumat? Artinya kada terlalu berbeda lawan nang kada menunggu. Nah, itu. Nang keenam, alla yumayyiza bainad dakhilin, bahwa tidak membedakan ia antara nang masuk. Kada membeda-bedakan. Fala yantaziru wahidan duna akhar, dia tidak menunggu yang satu bukan yang lain. Nang katujuh, ayyakuna intizaruhu, bahwa adalah menunggunya seseorang tadi liwajhillahi ta'ala, tujuannya karena Allah Ta'ala. Nang keenam, i'anatus shalah, mengulangi sembahyang. Tustahabbu, disunatkan, bi arba'ata asyara syartan, 14 syarat. Kita disunatkan mengembali'i sembahyang, maasai. Pertama, kaunuha fardan au naflan tusyra'u fihil jamaah. Nang pertama, sembahyang itu sembahyang fardu atau sembahyang sunat nang disyariatkan padanya jamaah. Sembahyang juhur sorangan di rumah. Begitu keluar pada rumah, ada orang di masjid sembahyang juhur berjamaah. Nah, sunat umpat maulangi. Sembahyang tarawih atau sembahyang witir bulan puasa atau sembahyang hari raya sorangan bedahulu di rumah. Turun, umpat pulang berjamaah. Nah, sunat nitu. Sunat maulanginya. Pertama, sembahyang fardu atau sembahyang nang disunatkan berjamaah. Nang kadua, kaunuha muaddatan la maqdiyatan, keadaan tu sembahyang tunai. Kalau sembahyang qadaan, kada sunat kita maulangi sembahyang nang tunai. Nang katiga, kaunul ula, keadaan sembahyang nang pertama sahihatan, sah. Karena kalau sembahyang nang pertama kada sah, sembahyang kita nang maulang tu taumpat jua kada sah. Itu mangiring aja inya. Nang keempat, an la tazidal i'adah ala marratin, bahwa tidak lebih maulang atas satu kali. Satu kali. Ini mulai zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah berlaku mengulang sembahyang ini. Ada di zaman Rasulullah sembahyang sidin berjamaah. Kenapa di belakang sana ada dua laki-laki nang kada umpat berjamaah, duduk aja, kada umpat sembahyangan. Dipanggil oleh Nabi, untung sembahyang Nabi itu. Kenapa kami Nabi kada sembahyang berjamaah? Jarnya ulun sudah di rumah. Sudah di rumah. Nah, jar Nabi ulangi lagi karena ini sembahyang berjamaah. Nah, disunatakan maulangi itu. Nang kalima, أن ينوي بها الفرضية, niatnya fardu jua. أصلي فرض الظهر أربع ركعات إعادة مأموما لله تعالى. Sambahyang fardu juhur ampat rakaat, maulang, maikut imam karena Allah. Nang keenam, أن يعتقد بها النفلية, bahwa dia maitikadkan dengan sembahyang maulang tu sunat. Sunat. Nang katujuh, أن تصلى كلها جماعة, bahwa disembahyangkan seluruhnya itu berjamaah. Kalau kita sembahyang maulang tapi anggaran masbuk jua, nah kada usah. Kada usah maulang. Nang kaadalapan, أن تقع في الوقت منها ركعة فأكثر, bahwa jatuh dalam waktu daripada itu sembahyang sekurang-kurangnya satu rakaat. Nang kasambilan, أن ينوي الإمام الإمامة, bahwa berniat si imam akan jadi imam. Mun kita nih misalnya sembahyang sudah, sembahyang sudah, handak maulang sembahyang, suruh orang kita jadi imam. Nah, kita niatnya niat imam jua, niat imam jua. Nang ka-10, أن تعاد مع من يرى جواز الإعادة, bahwa dikembali itu sembahyang serta orang nang beranggapan boleh mengembali. Ini ada mazhab nang mengatakan bahwa sambahyang mengembali itu kadada. Mazhab Hanafi contohnya. Nah, kita jangan umpat nitu mun pacang maulangi sembahyang. Nang ka-11, أن يكون فيها ثواب الجماعة حال الإحرام بها, bahwa adalah pada sembahyang maulang itu pahala jamaahnya dapat ketika ihram dengannya, ketika takbiratul ihram. Artinya apa? Contohnya di bawah sini dipadahakannya orang fasik. Nah, kan mengikut orang fasik itu kada dapat pahala jamaah menurut Imam Ibnu Hajar tadi. Sembahyang kita maulang tapi imamnya orang fasik, kada usah. Kada dapat jua pahala jamaah. Nah, itu menurut Ibnu Hajar. Nang ka-12, أن لا تكون صلاة شدة الخوف, bahwa tidak ada sembahyang syiddatil khauf. Nang ka-13, أن لا تكون إعادتها للخروج من الخلاف, bahwa tidak adalah mengulangnya itu untuk keluar daripada khilaf ulama. Nang terakhir, أن لا تكون صلاة جنازة, bahwa tidak adalah itu nang diulang sembahyang jenazah. Amma jenazah kada disuruh maulang, cukup sekali. Bahkan ada mengatakan makruh sembahyang jenazah itu diulang dua kali. Amun jenazahnya disembahyangakan baulang-ulang tu sunat. Tapi kalau nang menyembahyangakannya itu-itu aja orangnya, nah itu nang makruh. Disunatkan jenazah itu disembahyangkan berulang-ulang. Kelompok sesudah kelompok tu sunat. Andak jenazah di langgar. Kena orang 20 datang sambahyangakan. Orang 20 pulang datang sambahyangakan. Orang 25 pulang datang sambahyang, itu sunat damintu. Lebih baik pada nang sekaligus. Asalkan nang baulang-ulang ini orangnya mencapai sekada-kadanya 40 atau 100 orang. Nang baulang-ulang nih. Amun nang bedua datang, datang pulang bedua datang, itu baik nang 40 sekaligus nyambahyangakan. Ini nang maksudnya datang orang 50, orang 100, nah itu nang sunat. Cuma nang menyambahyangakan mustinya orangnya jangan nang itu-itu haja, makruh. Karena sambahyang jenazah kada disyariatkan diulang, maulang. Misalnya kita sambahyang kifayah, surangan, kada ada kawan, Allahu Akbar. Tuntung kita sambahyang jenazah, datang rombongan ada nang berjamaah. Umpatlah pulang kita, kada usah lagi karena sudah. Sambahyang jenazah kada dianjurkan diulang. Nah, kemudian باب صلاة المسافر, selanjutnya bab sembahyang orang dalam perjalanan. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد. ربنا هب لنا من أزواجنا من ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.